Hello students, we are doing chapter 5th arithmetic progression. Our next topic is sum of first n terms of an AP. Sum of first n terms of an AP is represented by Sn is equal to n by 2 2a plus n minus 1 into d. Another formula for this is n by 2 into a plus L, where in this formula you know very well a represents first term of an AP, d represents common difference of an AP, and n represents number of terms, and L represents here last term of an AP. Yes, my students, do you know who gave this formula? A very famous mathematician gave this formula at the age of 10 years only. Can you think about that? सिर्फ 10 साल के बच्चे ने ये फॉर्मूला दिया था. One day his maths teacher wanted to do some work in the class. He wanted to keep them busy. Then he has an idea. He gave them work randomly. Randomly he said, add numbers from 1 to 100. And he started his work. Then what happened? After 10 minutes, Gauss came and said to Sir, "Sir, I have done." He surprised and shocked also. Yes, my students, उस टाइम पे उसने ये आइडिया दे दिया था कि सम ऑफ एन टर्म्स को ये कैसे उनको ऐड किया जा सकता है. आफ्टर दैट ही गेव द फॉर्मूला. Let's we use it. First we will prove it how he came. First we have to take n terms of an AP. Let first n terms of an AP let these terms are n number of terms. as you know, जैसे फर्स्ट में a, सेकेंड में a प्लस d आता है, n की वैल्यू एक कम होती जाती है. तो ये कौन सी टर्म है बेटा? nth टर्म है. ओके, पहले हम सिंपली डिस्कस करते हैं उसने कैसे ऐड किया था 1 to 100. व्हाट ही हैड डन एट दैट टाइम, 1 + 2 + 100 ऐसा लिखा उसने. फिर क्या किया? इन्हीं नंबर्स को दोबारा लिखा. लेट it is possess as 100 plus 99 plus 98 1. सीरीज को उल्टा करके लिखा. then add them. s plus s 2s, 100 plus 1 101, 99 plus 2 101. Similarly, when you add 3 in 98 you will get 100, as so on. In the last you will get 100 plus 1 101 terms. Then you can observe there are 101 plus 101. How many times they have? कितनी बार आया है 101? कितनी टर्म्स थी बेटा? ये n number of terms. It means ये 101 कितने टाइम्स प्लस हुआ है? 100 टाइम्स. 100 टर्म्स थी तो 100 टाइम्स ही प्लस हुआ है. 101 into 100. So s will be equal to 101 into 100 by 2. 50. It will be 5050. So sum of first 100 terms will be 5050. Okay. Then we can find the sum of n terms of an AP on this concept, on this idea, जो बाद में उसके द्वारा गॉस द्वारा दिया गया. Let Sn is equal to, Sn means sum of first n terms, a plus t up to an. an की प्लेस में हम लिख सकते हैं a plus n minus 1 into d. अब लास्ट टर्म को हम L से रिप्रेजेंट कर लेते हैं बेटा, हमारे लिए सॉल्व करना इजी हो जाएगा. लेट
L इज इक्वल टू ए प्लस एन माइनस वन डी। जो ये L हमने यहाँ यूज़ किया है ये लास्ट टर्म के लिए, ये L इज इक्वल टू ए प्लस एन माइनस वन इंटू डी। देन Sn विल बी ए प्लस डी और लास्ट टर्म इज L। नाउ Sn को एक बार फिर से लिखना है, कैसे? रिवर्स करके। सबसे पहले हम कौन सी टर्म लिखेंगे? लास्ट टर्म L। अब लास्ट टर्म से पहले वाली टर्म कौन सी होगी बेटा? एपी में कॉमन डिफरेंस कितना चलता है? डी प्लस होता जाता है। अगर ये L है तो इससे पहले वाली टर्म कौन सी होगी? L माइनस डी, क्योंकि इसमें D प्लस करेंगे तभी तो लास्ट टर्म आएगी। इससे पहले वाली L माइनस टू डी, सो L माइनस डी प्लस अप टू सॉन। यहाँ पर सेकेंड टर्म क्या है? A प्लस डी, और ये फर्स्ट टर्म क्या है हमारी? A। Now add them. Sn plus Sn, what we will get? 2Sn, and this term add them, A plus L, and add second term, you will get second term of first sequence and second term हमारे क्या था? A plus D, और यहाँ क्या थी? L minus D. So you can observe D से D cancel हो जाएगा, you will get again A plus L and so on. In the second last term you will observe again D will be cancelled out, then you will get A plus L, and at the last term also we will get A plus L. Now students, you can observe we get A plus L every time. Okay, then how can you write? 2Sn is equal to A plus L कितने टाइम्स आ गया? n टाइम्स, क्योंकि नंबर ऑफ टर्म्स कितनी थी? n. सो यू कैन राइट इज लाइक दिस, n इंटू A प्लस L। अब हमें तो वैल्यू सिर्फ Sn की चाहिए, 2 को कहाँ भेजे? डिनोमिनेटर में। दिस इम्प्लाइज Sn विल बी इक्वल टू n बाई 2 A प्लस L। एक फॉर्मूला तो हमारा ये हो गया। अब हमें सेकंड ये वाला फॉर्मूला भी चाहिए, फर्स्ट वाला। फॉर दिस वी कैन पुट द वैल्यू ऑफ L हेयर। Sn इज इक्वल टू n बाई 2 A प्लस L की वैल्यू हमने क्या ली थी? A इज लास्ट टर्म ऑफ NAP ना, विच इज रिप्रेजेंटेड बाय A प्लस n माइनस 1 इंटू D। ओके, n बाई 2 A प्लस A 2A प्लस n minus 1 into D. This is the formula for sum of n terms of an AP. ये फॉर्मूला हम जब हमें लास्ट टर्म दी होती है तब यूज़ करते हैं बेटा, और ये हमें जब कॉमन डिफरेंस दिया होता है तब यूज़ करते हैं। इज इट क्लियर टू एवरीवन? नो? Let's discuss first question of exercise 5.3. Find the sum of the following APs. We have to find the sum. Sequence given है हमें और AP की. What is A here? A is 2, and you have to find D also. What is D here? For D, what you have to do, students? You have to subtract first term from the second, means 7 minus 2. D will be 5. A is 2, D is 5, and we have to find the sum of 10 terms here. So n will be 10. n 10 हो जाएगा हमारा. Then we have to use the formula. What was the formula? Sn is equal to n by 2 2a plus n minus 1 into D. Put the values here. N is 10 by 2, A is 2 plus 10 minus 1 into D 5. Solve it. Cancel out. 5 2 2 ja 4, 10 minus 1 9 into 5. Write it directly. 45 and 5 into 45 into 45 plus 4. 49, and you have to write your answer yourself. Now come to second part. We have to do it again. It is same.
A is, what is A here? Minus 37, and D minus 33 minus 37, because we have to write A2 minus A1. Value of A2 is 33 and value of A1 is minus 37. So it will be minus 33 minus minus plus. So 37 minus 33 will be 4. D common difference is 4 here. And what is the value of n? Which is equal to 12. We have to find the sum of 12 terms. So find S12. You have to write first formula. फॉर्मूला आपको हर क्वेश्चन में लिखना बेटा, जल्दी से याद हो जाएगा. 2a plus n minus 1 into d. Then you have to find S12. N is used for sum of first n terms. 12 is used for sum of first 12 terms. Okay. Put the values. 12 by 2. 2 into a. A is minus 37 here. N is 12. 12 minus 1. 11. And d. D is 4. I think you can solve it yourself. Do it fast. जल्दी से करो इसको. Now we will discuss third part of first question. What is A here? A is 0.6. D, subtract 0.6 from 1.7. A2 minus A1. 1.7 minus 0.6, we will get 1.1 here. And n is 100 terms, means 100. So put the values in the formula. 100 by 2 into 2a, n minus 1, which is 100 minus 1, into d, which is equal to 1.1. Solve it, then you get the answer stepwise. Okay. Discuss next question, next part, sorry. 115, 1 by 12 and so on to up to 11 terms. We have to find again sum here. A is 115. D, what will be the D? A2 minus A1. A2 is 1 by 12 and A1 is 1 by 15. What is the LCM of 12 and 15? Which is equal to 60. 12 5 za, 15 4 za. You will get 1 by 60 here. And n is 11. Okay. Then you have to find S11. 11 by 2, 2a, n minus 1, 11 minus 1 into d. 11 by 2, 2 by 15, 11 minus 1, 10 by 60. Cancel out, solve it, take LCM of 15 and 6. It will be 30. 15 2 ja 30, 2 2 ja 4, 6 5 ja 30, it will be 5. 11 by 2 into 4 plus 5, 9, 9 by 30. Solve it and write the answer. Okay. You can. Let's start question number 2. We have to find the sum of APs. हमें APs गिवन है, हमें इनका सम फाइंड करना है. ओके बेटा. फॉर फाइंडिंग द सम वी आर रिक्वायर्ड N, A and D in the formula. So what is A here? 7. And what is D? 10 by 10. A है 10 is to 1 by 2. It will be 20 into 20 plus 1, 21 by 2. मिक्स्ड फ्रैक्शन में गिवन है, पहले इसको इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करिए. देन -7, सब्ट्रैक्टेड, टेक LCM. 21 minus 14, it will be 7 by 2. What is n here? n की वैल्यू क्या है यहाँ? वो तो है ही नहीं, गिवन ही नहीं है. क्या करें? We have to find the value of n first. Then how we can calculate it? We have given here last term of the AP, which is equal to an. An की वैल्यू हमें given है बेटा, which is 84. And what is the formula for nth term of an AP? You have done in exercise 5.2. A plus n minus 1 into D. Put values of A and D here. You will get
the value of n after solving them. A is 7, n minus 1, and D is 7 by 2. 84 minus 7 is equal to n minus 1 into 7 by 2, which is equal to 77, and 7 by 2 लेफ्ट हैंड साइड में जाएगा तो क्या हो जाएगा 2 by 7 n minus 1, which is equal to, कैंसिल करो 7 से 77, 11 to the 22, n minus 1, n will be 22 minus 1 लेफ्ट साइड में जाएगा प्लस 1, 22 plus 1 23. Now we have to find the sum of n terms also, sum of 23 terms also. Okay, then S23. Okay बेटा, now you have a choice कि आपको कौन सा फॉर्मूला यूज़ करना है, ये वाला और लास्ट टर्म वाला, क्योंकि इस फॉर्मूले में हमें लास्ट टर्म गिवन है, हमें हमारे पास n आ गया, हम उसमें पुट करके निकाल लेते हैं, which was n by 2 and a plus l. What is the value of a? A is 7 and l is 84. तो यहाँ से आपके सम ऑफ फर्स्ट 23 टर्म्स आ जाएंगे जब आप इसको सॉल्व करोगे. You can do it easily. Okay, now come to next part. Here also, what is a? 34. What is d? 32 minus 34 will be equal to minus 2. Now we have to find the value of n first. पहले n की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, तो उसके लिए देन nth टर्म क्या गिवन है, an 10 a plus n minus 1 into d. What is a? 34, n minus 1, d is minus 2. Solve them. 10 34 लेफ्ट हैंड साइड में लेके आओ, n minus 1 into minus 2. It will be minus 24 upon minus 2 n minus 1. Minus से minus cancelled out, and 2 से 24 12. Then n will be 12 plus 1 13. N is 13. Then again we have to find sum of first 13 terms of an AP. We will use the formula n by 2 into a plus l, which is 13 by 2. A is 34 and l is, last term of an AP is 10 here. So it will be 13 by 2. 34 plus 10, 44, 22, and you will get the answer after multiplication. Okay, you have to do yourself this part. Now come to third part. What is the value of a? Minus 5, d minus 8 minus minus 5. It will be minus minus plus, minus 8 plus 5 minus 3, and you have to find the value of n. For this, put the values in n. An is minus 230, a is minus 5, and minus 1 into d minus 3. Then solve them. Minus 230, minus 5 left hand side में जाएगा plus 5, and minus 1 into minus 3. Minus 230 plus 5 minus 225, and n minus 1, minus 3 को भी ले जाते हैं लेफ्ट में, माइनस से माइनस साइन कैंसिल आउट, कट करो 75. सो माइनस 1 उधर जाएगा, 75 प्लस 1 it will be 76 and will be 76. Now you have to find the value of S76. Again 76 by 2, a plus l. A is minus 5, l is minus 230. Then solve it. लेस को कट कर दो, 38 and it will be minus 235, and after multiplication you will get your answer here. Question number 3.
of this exercise. First part, given a is equal to 5, d is equal to 3, an is equal to 50 and you have to find n and sn. Students, can you see it is same as question number 2? उसमें आपने खुद फाइंड किए थे, a लिखा, फिर d लिखा, फिर an लिखा. लास्ट टर्म भी तो गिवन थी आपको. फिर an से आपने क्या फाइंड किया था, n, और फिर उसके बाद क्या फाइंड किया था हमने, sn. सिंपल है, इट इज सेम. From an 50 we will find n from here. A plus n minus 1 into d. A is 5, n minus 1 into d. What is the value of d? 3. 50 minus 5, 45. n minus 1 into 3. 3 को इससे कैंसिल आउट करो. 15 n minus 1. माइनस 1 को भी इधर लेके जाओ. 16. सो n विल बी 16 हेयर. ओके, नाउ यू हैव टू फाइंड सम ऑफ फर्स्ट 16 टर्म्स. पुट इन द फॉर्मूला. कौन से फॉर्मूले में करें, लास्ट टर्म वाले में ही करते हैं. 16/2. चलो पहले फॉर्मूला लिखते हैं. n/2 a plus l. n is 16 here. First term is 5 and nth term is 50. Okay, so it will be 8. 50 plus 5, 55, and in 55 into 8, 414. So sum of 16 terms is 414 and value of n is 16 and sum of 16 terms is 414. Come to next part of this question. A is 7 given to us. A 13. A 13 को कैसे लिख सकते हैं बेटा हम? A plus 12D as you have done in earlier exercises. A 13 can be written like this. A plus 12D which is equal to 35. Okay, now put the values. A is 7 plus 12d is equal to 35. Find d, value of d from here. 12d, 35 minus 7, 28 and d will be 28 upon 12. 4 से cancel out करो. 7, 4 3 जा 12. So d is 7/3. d हो गया. Then we have to find sum of first 13 terms. S13 13/2. कौन सा फॉर्मूला यूज करें? लास्ट टर्म तो गिवन है, A13 गिवन है 35. S13 मीन्स सम ऑफ फर्स्ट 13 टर्म्स, यानी कि 13th टर्म हमारी क्या होगी, लास्ट टर्म. वो हमें गिवन है तो वही वाला फॉर्मूला यूज करते हैं. A plus L. A is 7, L is 35. 13/2 into 35 plus 7, 42. It will be 21 and 13 into 21, 13 1 13. It will be 173. Okay, so sum of first 13 terms is 273. Students, it is clear?